Heddiw rydw i'n Coed y Brenin sy'n cael ei reoli gan gyfoeth naturiol Cymru. Ac rydyn ni'n mynd allan ar dau o'r dolen gyntaf, Llwybr y MinorTaur. Oherwydd ei fod yn lwybr beicio mynydd, rydw i'n defnyddio hwn fy meic llaw gorweddol. Ar y llwybr, mae yna sawl bachdro serth sy'n cael eu hadnabod fel berms ac mae angen i chi sicrhau y gallwch chi a choffer fyd o'i hamgylch yn ddiogel. Mae llwybr y MinorTaur wedi rannu'n dair dolen ac ar ddiwedd pob dolen mi ddewch at y llwybr tân yma lle fedrwch chi dorri nôl i'r ganolfan ymwelwyr pe byddwch chi'n dymuno gwneud hynny, ond rydyn ni'n mynd i gario ymlaen a pharhau ar yr ail dolen. Mae llwybr y MinorTaur yn croesi'r lôn sawl gwaith a dylid bod yn ofalus yn y mannau yma. Wrth i chi ddechrau dolen 3 llwybr y MinorTaur, mae'n dechrau dringo'n sylweddol ac mae yna ambell fachdro technegol sy'n mynd ar ei fyny. Rydw i bellach wedi dod at ddiwedd y drydedd ddolen ac mae yna bedwaredd ddolen, ond yn anffodus i mi, mae tu hwnt i fy ngallu i ar offer rwy'n ei ddefnyddio. Felly rydw i'n mynd i fynd ar hyd y llwybr tân yn ôl i'r ganolfan ymwelwyr. Mae'r rhan sylweddol o'r llwybr tân yn drac aml ddefnydd sy'n cael ei rannu a dylid ystyried pobl eraill. Tua diwedd llwybr y MinorTaur, mae dringfa hir sy'n cynnwys llwybr byr o'r enw Hero's Return, ond arhosais i ar y brif drac i fynd yn ôl i'r ganolfan ymwelwyr.